Isaïe 35, verset 7. Isaiah 35, verse 7. Isaïe chapitre 35, le verset 7. Le mirage se changera en étang. Et la terre desséchée en source d'eau. Dans le repère qui servait de gîte au chacal, croîtront des roseaux et des jonques. Amen. Isaiah chapter 35, verse 7. The burning sand will become a pool. The first ground, bubbling springs. In the ants where jackals once lay, grass and reeds and papyrus will grow. Yeah. Amen. Yeah. Yes. Hallelujah. Praise the Lord. Nous allons parler à notre Père. We are going to speak to our Father. Il faut qu'il transforme les mirages en réalité. He should transform the burning pools into reality. Dieu voit les hommes. God sees men. Il voit que les gens souffrent. He sees that men are suffering. Le mirage, c'est quoi? What is a burning pool? C'est un bonheur que tu ne parviens pas à atteindre. It is a happiness that you cannot reach. Un projet vital. It is a vital project. Que tu n'arrives pas à réaliser. That you cannot realize. Parfois, sometimes, tu as tous les signes que tu vas réussir. You have all the signs that you're going to succeed. Parfois, des promesses très sûres. Sometimes, very sure promises. Qui échouent à la dernière minute. That fails at the last minute. Quand on est dans le désert. When we are in the wilderness. Quand le soleil brille. When the sun shines. Le soleil frappe le sable. The sun hits the sand. Et ça te donne une perception illusoire de l'eau. It gives you an illusion of water. Tu as l'impression et tu as soif. And you are thirsty. Et tu vois quelque chose devant comme de l'eau, comme de l'eau. And you see something ahead looking like water. Et tu commences à espérer. And you start having hope. You start hoping. Après, tu arrives, c'est le sable. Once you get there, it's sand. Et ce qui semblait être de l'eau se retire plus loin encore. What seems to be water moves back again. Donc, tu peux passer ton temps à poursuivre ce mirage. You can spend your time pursuing these burning pools without receiving them. Dieu te bénit. God is blessing you. Quand Dieu est content. When God is happy. Il dit que je vais transformer ton mirage là. Ça va devenir une vraie eau. Tu vas boire, tu seras désaltéré. He says, I'm going to transform that illusion. It's going to become a real water. You will drink and you will never thirst again. Une femme qui conçoit. A woman who conceives. Le retard, c'est 3 jours, 1 semaine, 2 semaines, 3 jours. And she has a delay of son cœur bat, ça dit, elle ne peut pas 2-3 days. Her heart is beating. Les autres femmes, quand elles ont un retard, c'est un retard.
The other women's ones, they have a delay. It's a delay. Mais ton retard est une épreuve. But your own delay is a trial. Est-ce que ça va rester? Est-ce que ça, your ça heart passe? Is beating. Is it going to stay? Tu as un ami. Tu as peur que cette amitié va se gâter comme les autres amitiés. You have a friend and you're afraid that that friendship is going to spoil like the other friendships. Dis, oh, Père. Say, oh, Father. Ma vie. My life est remplie de mirages. Is full of burning pools. Tu le sais, oh Père. You know it, tu oh le Father. Sais, tu le sais, tu le sais. You know it, you know it. C'est parce que tu l'as vu que tu as parlé. It's because you saw it that you spoke. Je ne fais que courir, je ne fais que courir. I keep running, I keep running, I keep running. Depuis ma jeunesse, since my youth, je cours seulement. I've been running. Et je n'atteins rien. And I get to nothing. Si ça ne te dit rien, prie que ça te touche toi-même. Prie que tes yeux s'ouvrent. If it doesn't say anything to you, if it doesn't mean anything to you, ask that your eyes be open and it touches you. Pour que Dieu t'exauce, for God to answer you, il doit voir, he must see, comment ça te fait mal, how it pains you. Si ça ne te dit rien, if it doesn't matter, ça peut rester toute ta vie, it can remain all your life. Quand tu as un problème, when you have a problem, ne dis jamais que ça ne fait rien. Never say it doesn't matter. Si Dieu veut même qu'il me prenne. If God wants, let him take me. Dieu ne veut pas les gens légers. God doesn't want light people. Qui pensent inutilement que mourir c'est une solution idéale pour eux. Who think that dying is an ideal solution for them? Dieu ne veut pas les gens légers, superficiels. God doesn't want people who are light and superficial. Qui pensent que la démission est une solution? Who thinks that in order to get out of something, to abandon, is a solution? Dieu ne veut pas les hommes. God doesn't want men. Superficial men. Qui pense que la résignation est une arme puissante? Who thinks that in order to resign is a powerful weapon? Dieu veut les hommes. God wants men. Qui lutte avec lui, pas qui lutte contre lui, mais qui lutte avec lui. Who fight with him, not against him. Imaginez un petit enfant qui saisit son père au pantalon que je veux partir avec toi, je veux partir avec toi. Imagine a little child holding his father, I want to go with you, I want to go with you at a given time. Son père peut dire, bon, mettez-lui des habits, on va partir. His father can say, change his clothes and we're going to go. L'autre enfant peut dire, je veux partir avec toi, tu dis, non, reste tranquille, je te... The other one can say, I want to go with you. Papa va me garder les bonbons. He said, remain quiet, I will keep you sweet and you happy. Daddy is going to give me candies. Dieu a demandé à Salomon. God asked Solomon. Qu'est-ce que tu veux que je te donne? What do you want me to give you? Ask. Il lui a dit, la sagesse. He said, wisdom. Il lui a dit, puisque c'est ce qui est dans ton cœur. Since that is what is in your heart. Dieu connaît les choses qui sont dans nos cœurs. God knows the things which are in our hearts. Cette connaissance détermine l'exaucement. This knowledge determines the answer. Il y a des cœurs vides. Il n'y a pas de vision, pas de besoin crucial. You have empty hearts. There is no vision, no crucial needs. Parce que la vie n'est construite sur rien. Because their life is built on nothing. Quand tu as un but, when you have a goal, tu auras des besoins très sérieux. You're going to have serious needs. Quand tu as un projet, when you have a project, tu connaîtras la notion de besoin. You will know the notion of needs. Si Dieu essaie seulement pour parler comme des hommes, si Dieu essaie seulement de te dire, tu veux quoi? Ça sort seulement immédiatement.
To speak like men, if God tries to tell you what do you want, it comes out immediately. Tu ne dis pas que je vais réfléchir, Seigneur, je vais te dire ça demain. You don't say, I'm going to think and I will tell you, Lord, tomorrow. Quel est ce mirage? What is that burning pool? Ça peut être le mariage. It can be marriage. Un homme, un frère m'avait dit, a brother told me que tout ce qu'il entreprend pour le mariage échoue. Tout. That everything he undertakes for marriage fails. Il me dit que la dernière tentative est finie à Trècheville. La robe de mariage est restée chez quelqu'un à Trècheville. He said the last trial ended in Trècheville. The wedding gown remained with the sewer in the. Les fiançailles se sont cassées à quelques jours, quelques heures. The courtship break at some days, some hours. Quand il était déjà prêt à puiser l'eau et à boire, il n'y a rien. When he was ready to fetch water and drink, there is nothing. Il m'a dit la robe de mariage est restée là-bas. He said the wedding gown remained there. C'est un grand mirage. It is a great burning pool. Si tu demandes à celui-là, if you ask that one, qu'est-ce que tu veux? What do you want? Il va te dire le mariage. He will say marriage. Je suis au courant de l'histoire, pourquoi? Why do I know the story? Parce qu'il m'a raconté cette histoire. Because he told me the story. C'est dans son esprit. It is c'est in his mind. Il n'invente rien. Body. He's not inventing anything. Il n'improvise rien. He's not improvising anything. Dieu va nous exaucer. God is going to answer us. Dieu va nous exaucer. God will answer us. Commence à prier en langue. Prie d'abord en langue. Start praying in tongues. Lis Isaïe 49, verset 10 et 11. Read Isaiah 49, verse 10 and 11. Isaïe chapitre 49, du verset 10 au verset 11. Ils n'auront pas faim et ils n'auront pas soif. Le mirage et le soleil ne les feront point souffrir, car celui qui a pitié d'eux sera leur guide, et il les conduira vers des sources d'eau. Je changerai toutes mes montagnes en chemin, et mes routes seront frayées. Amen. Isaiah 49. Verse 10 oui, acclame, and 11. Acclame si tu veux acclamer. Clap if ça you va want s'accomplir. To clap, it will come to pass. Oui. Isaiah chapter 49, verse 10 and 11. There will neither hunger nor thirst, nor will the desert heat or the sun beat upon them. He who has compassion on them will guide them and lead them beside springs of water. I will turn all my mountains into roads, and my highways will be raised up. Amen. Amen. Alléluia. Praise the Lord. C'est quelque chose, c'est un phénomène qui fait souffrir, ça fait souffrir. Reprends la lecture en français. Take the reading back into French. It's a phenomenon which makes you to suffer. Ils n'auront pas faim. Ils n'auront pas faim. They will not be hungry. Ça, c'est le temps de salut. Ils n'auront pas faim. It is the time of salvation. They will not be hungry. Et ils n'auront pas soif. Et ils n'auront pas soif. They will not be thirsty. Le mirage et le soleil ne les feront point souffrir. Le mirage et le soleil ne les feront point souffrir. The burning pool and the sun will not make them to suffer. Car celui qui a pitié d'eux sera leur guide. Car celui qui a pitié d'eux sera leur guide. For the one who has compassion over them will be their guide. Et il les conduira vers des sources d'eau.
Il les conduira vers des sources. And he will lead them through springs of water. Je changerai toutes mes montagnes en chemin. Je changerai toutes les montagnes en chemin. I will change all the mountains into roads. Et mes routes seront frayées. Et mes routes seront frayées. And I will pave the way. Ça va s'accomplir. It will happen. Tenons-nous debout. Let's stand up, please. Dis, oh Père. Say, oh Father. Je souffre. I'm suffering. Je suis épuisé. I am tired. Je suis sans repos. I am without rest. Les mirages me font souffrir. The illusions make me to suffer. Les multiples échecs. Multiple failures. Les éternels recommencements. Starting all over again. Oh, and Père, again. Oh, que Father, ta parole s'accomplisse. Let your word que ta parole s'accomplisse. Let your word que celle que tu pass. As prophétisé à travers le prophète Isaïe, true prophet Isaiah, en annonçant des temps de grâce, by des temps de grâce, marqués par la fin des mirages, des temps de grâce, the times of grace, où tu transformes les mirages en réalité, where you're going to transform the burning bush into reality, où tu mets fin à la souffrance, you bring me out of suffering, où tu frais le chemin, where you pave the way. Continue à prier pour toi-même avec. Keep praying for yourself. Prie pour avoir des résultats. Pray in order to have results. Accomplis ta parole. Accomplis ta promesse. Accomplis ta promesse. Accomplis ta promesse. Continue à prier. Accomplis ta promesse.
plaît. Je vois la chose. Je ne peux pas la toucher, Seigneur. Je vois la chose. Je ne peux pas la toucher. Je ne peux pas la rendre réalisable. Père éternel, que ce soit la fin de tous les miracles de ma vie. La fin de toutes les illusions de ma vie. La fin de toutes les illusions. Vive un peuple frustré, Seigneur. Oh, éternel, ne prie pas mon Père éternel. J'ai besoin de toi, Seigneur. Aujourd'hui même, descends dans le combat et transforme le nuage. Que le nuage devienne une vérité. Qu'il devienne des étangs. Que le nuage devienne une eau. Une eau comme tête, Seigneur. Que je peux toucher et que je peux réaliser. Oh, éternel. Oh, Père, exauce-nous. Oh, Père, exauce-nous. Parlons en langue. Let's speak in tongues. Ta gloire. Fais-moi voir ta gloire. Fais-moi voir ta gloire. Fais-moi voir ta gloire. Fais-moi voir ta gloire. Continue à crier. Dieu Père, conduis-nous à tes sources, conduis-nous à tes sources. Fais-nous passer par tes chemins, par tes chemins. Make us to go through your ways. Conduis-nous dans tes sources. Lead us to your springs. Conduis-nous par tes chemins. Lead us through your ways. Par tes chemins, tes chemins, tes chemins. Through your ways, through tes chemins, tes chemins, tes chemins. Through your ways, your ways. Où l'échec n'est pas possible. Où la souffrance n'existe plus. Où l'échec n'est pas possible. Où les mirages ne font plus souffrir. Où l'échec n'est pas possible. Où les mirages ne font plus souffrir. Oh Père, exauce-nous. Oh Père, exauce-nous. Oh Père, exauce-nous. Dieu, agis, agis pour nous. Dans les lieux célestes. Agis pour nous. Sur la terre, agis pour nous. Sous la terre, agis pour nous. Dans le séjour des morts, agis pour nous. Dans les abîmes, agis pour nous. Dans les lieux arides, agis pour nous. Dans les montagnes, agis pour nous. Dans les forêts, agis pour nous. Dans les collines, agis, agis, agis. Agis dans les cases.
dans les cases, dans les cours familiales, dans les cours avant, dans les cours arrière. Agis dans les chambres consacrées aux idoles. Agis. Renverse les obstacles. Disperse les adversaires. Disperse les adversaires. Disperse ceux qui veulent nous voir tomber. Délivre-nous des mains de ceux qui nous poussent pour nous faire tomber. Délivre-nous de ceux qui se réjouissent de nos échecs. From those who rejoice over our failures. Père, oh, Father, continue à prier. Keep praying. Prie pour que Dieu descende dans la situation. Pray so that God will come down in the situation. Tu peux t'asseoir. You can be seated. Tu restes calme. You remain calm. Garde le calme. Remain calm. Dieu peut te parler. God can speak to you. Non, laissez-la d'abord. Oui, prenez-la. Quand on crie à Dieu, when we cry out to God, quand il répond, when he answers, quand il répond, when he answers, s'il y a un ennemi en route, lui-même va l'attaquer. If there's an enemy on the road, he's going to attack him. Dans ton cœur, tu dis à Dieu, je souffre. In your heart, tell God, I'm suffering. Je tourne en rond. I'm turning on the same place. Rien n'aboutit, rien n'aboutit. Nothing works, nothing works. Si c'est l'œuvre d'un démon,
If it is the work of a demon, le Seigneur va le frapper. The Lord is going to strike him. Si c'est un être humain, if it is a human being, le Seigneur lui-même va le frapper. Même si tu ne dis, même si tu ne demandes pas à Dieu de frapper, lui-même va le faire. God himself is going to strike, even if you don't ask him, he will do it. Il dit que les mirages font souffrir. Vous, ils ne souffriront point des mirages. He says the burning sun make to suffer. He said that they shall no longer suffer from burning sun. Donc si tu vas te réjouir, you also will rejoice. Que tu as commencé quelque chose, tu as achevé. That you have started something and you've achieved it. Tu as commencé, tu as achevé. You started and you achieved it. Que tu as commencé et tu as achevé. That you started and you achieved it. Que ton retard devienne une grossesse. Let your delay becomes a pregnancy. Jusqu'à l'accouchement. Until childbirth. Que ton retard devienne une grossesse. Let your delay become a pregnancy. Et que ton cœur se réjouisse. And let your heart rejoice. Qu'un entretien aboutisse à un recrutement, à l'embauche. Que l'entretien. Let the interview devienne l'embauche. Becomes an employment. Oui, ça doit arriver aussi. It must happen to you also. Ça doit arriver. It must happen to you. Ça doit arriver. It must happen to you. Quel que soit l'ennemi. No matter the enemy. Ça doit arriver. It must happen to you. Et ça va t'arriver. And it will happen to you. And it will happen to you. Ça va t'arriver. It will happen to you. Le mirage. The burning terminé. Sun. Terminé. Over. Les ennemis. Your enemies. Confus. Confused. Ceux qui se réjouissaient de tes échecs. Those who are rejoicing over your failures. N'auront plus de sujet de conversation. They will not have any subject of discussion. Le Seigneur te bénit ce soir. The Lord is blessing you tonight. Kota rabasaka rabaka rabaka. Ora bakasa gabaka. Ora bakasa gabaka. Ora bakasa gabaka. Ora bakasa. Le python qui te perdait le temps. The python which was wasting your time. The head is cut off. Sa tête est coupée. Its head is cut off. Sa tête est coupée. His head is cut off. Sa tête est coupée. His head is cut off. Sa tête est coupée. Sa tête est coupée. Sa tête est coupée. Sa tête est coupée. Its head is cut off. Kurabaka sharabaka. Les chars de tes ennemis. The chariots of your enemies. Sont brisés. They are broken. Les chars de tes ennemis. The chariots of your enemies. Sont brisés. Brisés. Ton cri, your cry, a déclenché une guerre. Has called upon a war. Et l'Éternel combat pour toi. And the Lord is fighting for you. Ton cri, your cry, a déclenché une bataille. Has brought forth a battle. Et l'Éternel combat pour toi. And the Lord is fighting for you. L'Éternel combat pour toi. The Lord is fighting for you. L'Éternel combat pour toi. The Lord is fighting for you. The Lord is fighting for you. Ora bakashar ga bakashar ga bakashar ga baka. Ora bakashar ga bakashar ga bakashar ga baka. Ora bakashar. L'Éternel combat pour toi. The Lord is fighting for you. L'Éternel combat pour toi. The Lord is fighting. Il lève for son you. Épée pour toi. He lift up his et contre tes for ennemis. You. Against your il enemies. Lève son épée pour he toi. Lift up his et contre for tes you. Ennemis. And against his enemies. Ora bakashar ga bakashar ga bakashar ga bakashar ga bakashar. Ora bakashar ga bakashar ga bakashar ga bakashar ga bakashar. Prions en langue. Tout le monde prie en langue. Let's pray in tongues.
Kota rabaseka rakosa karabaka seka. Urabaka seka rabaka seka rabaka seka rabaka. Urabaka seka rabaka seka. Rabaka seka. Dis je proclame. Que l'Éternel combat pour moi. L'Éternel combat pour moi. L'Éternel combat pour moi. L'Éternel combat pour moi. Malheur à mes ennemis. L'Éternel combat pour moi. L'Éternel combat pour moi. Continue à prier en langue. Dieu, le Seigneur travaille. The Lord is at work. Yeta sake kaseka. Dis mon ennemi, tu n'auras plus le dessus sur moi. Tu n'auras plus le dessus sur moi. L'Éternel lève l'épée contre toi. Continue à prier en langue. Dis-toi maladie qui récidive toujours, qui récidive toujours, tu es tué ce soir au nom de Jésus-Christ. La guérison est totale, la guérison est totale. And healing is complete. Lève ta main, dis maladie, toi qui récidive toujours, tu es tué. Tu es écrasé, taillé, we fini. Banni. We banish you. Plus de mirage, plus de mirage, plus de mirage, plus de mirage. Continue à prier en langue. Keep praying in tongues. Continue à prier en langue, continue à prier en langue. Kuna makasa makasa kabakasa kaba. Ora makasa makasa kabakasa baka. Ora makala makasa baka. Ora. Dis-toi esprit de mort. Toi, esprit de mort, c'est fini pour toi. L'Éternel te juge et te frappe. Il t'enchaîne. Il te juge. Il te frappe. Il t'enchaîne. Va-t'en. Le Seigneur visite son peuple. Dis, le Seigneur visite son peuple. Le Seigneur combat pour ses enfants. Dans les lieux célestes, sur la terre, sous la terre, dans les eaux, sous les eaux, dans les forêts, partout, dans les lieux déserts, dans les lieux arides, dans les collines, dans les montagnes, le Seigneur est à l'œuvre. Au nom de Jésus, garde le calme. Keep calm. Va-t'en. Go away. Va et ne reviens plus. Go and do not come back. Go away. Gardez le calme. Keep calm.
Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Toi, esprit de serpent. You spirit of snake. Qui est là parce que tu as été adoré pendant des générations? Who is here because you've been worshipped throughout generations? Nous annulons tous les engagements. We cancel all the commitments. Qui t'ont fortifié? Which has strengthened you? Nous déclarons qu'au nom de Jésus, c'était faux et c'est fini. We declare that in the name of Jesus, it was false and it's over. Tu ne dois plus rester là. You shouldn't remain here. Va-t'en vite. Be gone quickly. Va-t'en vite. Be gone quickly. Va vite, vite, vite. Be gone quickly, quickly. Écoutez. Listen. Si tes parents ont adoré les nains, et qu'un nain, un esprit de nain est caché dans la vie de quelqu'un. If your parents have worshipped a dwarf, and that a spirit of dwarf is hidden in you, nous les chassons au nom de Jésus-Christ. We cast him out in the name of Jesus. Les nains. Dwarf, partez. Dwarf, be gone. Gardez le calme. Keep calm. Dis merci Seigneur. Say thank you Lord. Lis pour nous Isaïe 49 versets 24 et 26. Isaiah 49:24-26. Isaïe chapitre 49 du verset 24 au verset 26. Le butin du puissant lui sera-t-il enlevé? Et la capture faite sur le juste échappera-t-elle? Oui, dit l'Éternel, la capture du puissant lui sera enlevée et le butin du tyran lui échappera. Je combattrai tes ennemis et je sauverai tes fils. Je ferai manger à tes oppresseurs leur propre chair. Ils s'enivreront de leur sang comme du mou, et toute chair saura que je suis l'Éternel, ton sauveur, ton rédempteur,
le puissant de Jacob. Amen. Isaiah 49, 24, from 24. Can plunder be taken from warriors, or captive rescued from fierce? But this is what the Lord says. Yes, captive will be taken from warriors, and plunder retrieved from the fierce. I will contend with those who contend with you, and your children I will save. I will make your oppressors eat their own flesh. They will be drunk on their own blood as with wine. Then all mankind will know that I, the Lord, I am your Savior, your Redeemer, the Mighty One of Jacob. Amen. Acclamation à Jésus-Christ. Clap offering to Jesus Christ. On va prier. We are going to pray. Il y a des choses qui sont difficiles dans le combat. There are certain things la guerre, which are difficult in war, in battle. Humainement parlant. Humanly speaking. Si ton adversaire t'arrache des choses. If your adversary snatches things from you. C'est fini pour toi. It's over for you. Mais avec Dieu, ce n'est pas fini. But with God, it's not over. Ton oppresseur croyait qu'il a gagné. Your oppressor thought that he had won. Les Amalécites avaient fait invasion dans Chiklak. The Amalekite had invaded Chiklak. Ils ont pris tous les femmes, les brebis, tout. They took everything, the wives, the cattle. Quand David arrive, il trouve qu'ils ont brûlé même la ville. When David comes, he finds out that the town has been burned. Il a beaucoup pleuré. He cried a lot. Du matin jusqu'au soir. From morning to evening. Mais dans la soirée, in the evening, la Bible dit, the Bible says, David reprit courage. David took courage. En s'appuyant sur l'Éternel des armées. Standing upon the Lord of hosts. En s'appuyant sur l'Éternel son Dieu. Standing upon the Lord his God. Et il dit à Abiathar, apporte-moi l'éphod. And he told Abiathar, bring the ephod. La Bible dit Abiathar apporta l'éphod. The Bible says that Abiathar brought the ephod. Et David consulta l'Éternel. And David consulted the Lord. Il dit, poursuivrai-je et atteindrai-je? He said, shall I pursue them? Dieu lui a dit, poursuis, tu atteindras. God said, pursue them, you overtake them. Toi aussi. You also. Poursuis. Pursue. Poursuis. Pursue. Tu vas atteindre. You will overtake them. Dieu a déjà travaillé. God has already worked. Poursuis. Pursue. Poursuis. Pursue. Tu vas atteindre. You will overtake. Dis au nom de Jésus. Say in the name of Jesus. Je récupère tout ce qui m'a été volé. I take back everything that was stolen. Depuis mon enfance. From me since my childhood. Même quand j'étais dans le sein de ma mère. Even when I was in the womb of my mother. Si quelque chose m'a été volé par quiconque. If something was stolen to me. Je l'arrache. I snatch it. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Je dis bien, même depuis le sein de ma mère. I say, since the womb of my mother. Jusqu'à l'âge actuel. To my present age. Je frappe ce qu'il faut frapper. I strike those who je rabaisse to strike. Ce qu'il faut rabaisser. And I bring down je what déracine has ce qu'il faut déraciner. I uproot what has to be uprooted. Je renverse ce qu'il faut renverser. J'abats ce qu'il faut abattre. J'écrase ce qu'il faut écraser. Je déracine ce qu'il faut déraciner. Je disperse ce qu'il faut disperser. Au nom de Jésus, je rabaisse ce qu'il faut rabaisser. Au nom de Jésus, et je récupère tout ce qui m'a été volé. Tout. Écoute. Listen. Écoute.
Le Saint-Esprit dit pour certains, ça n'a même pas été volé, ça a été arraché. Ils ont même vu la personne qui arrache. The Holy Spirit is saying that for some, it has not been stolen, but it has been snatched. Ça a été pris par force. Taken by force, and you have seen the person oui, who snatched prions. It. Dieu les a attaqués déjà. Au nom de Jésus. Say in the name of Jesus. Il est vrai que beaucoup ont été volés. It is true that many has been stolen. Maintenant, je m'attaque à ceux qui m'ont arraché de vision. But now, I attack those who are snatched. Ceux dont je connais les noms, ils ont pris, j'étais là, ils ont arraché. Je récupère au nom de Jésus. Je récupère au nom de Jésus. Et j'amène la récupération à l'existence. Au niveau physique. Physically. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Je récupère ce qui a été volé. I take back that which et je récupère ce qui m'a été arraché. Par force. By force. Le Seigneur me fortifie ce soir. Continue à prier, continue keep à prier. Praying. Reta reka basaka, reta reka basaka, reta reka basaka, reta reka basaka, reta reka basaka. Kondoro baga, kondoro baga, kondoro. Rubaka, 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 rubaka. Dis au nom de Jésus. Say in the name of Jesus. Au nom de Jésus. Say in the name of j'arrange ma santé. I snatch my health. J'arrange ma santé. I snatch my health. Des mains des ennemis. From the hands of the enemies. Ou des mains des forces naturelles. Des forces naturelles et surnaturelles. Natural forces. J'arrange ma santé. J'arrange ma santé. De toute puissance maléfique. From every de toute evil, puissance maléfique. From every evil power. Au nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus. J'arrange ma prospérité. J'arrange ma prospérité. J'arrange ma prospérité. Continue à prier. Keep praying. Dis au nom de Jésus. Say in the name of Jesus. Je frappe toute puissance occulte. I strike every occultic power. J'arrache ma prospérité dans tes mains. And I snatch my prosperity des mains from de toute puissance occulte. From the hands of every occultic power. Toute puissance occulte. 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 J'arrache. I snatch. Mon succès. My success. Dis j'arrache. Mon mariage. My marriage. J'arrache. I snatch. Mon travail. My work. Continue à arracher tout my ce qui job. Vient. Tout ce... Keep snatching. J'arrache, tu arraches. Snatch. Doro bakaseka, rabakaseka, bakaseka. Zote reka boke, reka boke. Reka, reka, baka, reka, baka. Doro bakara baka. Doro bakasara bakazo. Jésus. Au nom de Jésus, je renverse toute puissance sur le chemin de ma bénédiction. Je renverse toute puissance sur le chemin de ma bénédiction. Garde le calme. Let's keep calm. Votre
Dis, j'arrache mon intelligence. J'arrache ma mémoire. J'arrache mon intelligence. J'arrache ma mémoire. My memory. J'arrache mon intelligence. J'arrache ma mémoire. J'arrache mes talents. J'arrache mes dons spirituels. J'arrache tout ce qui fait mon bonheur qui a été volé. Dis j'arrache. Je frappe l'adversaire. Je disperse ceux qui sont rassemblés. Je brise les appuis d'orgueil de ceux qui comptent sur les soutiens et les renforts. Of those who have support. Kete, dis j'arrache ma maison. J'arrache ma maison. J'arrache chaque chambre. Chaque meuble. J'arrache. J'arrache ma voiture. J'arrache ma voiture. Gardez le calme. Keep calm. Gardez le calme. Keep calm. Dis, j'arrache mes diplômes. I snatch my certificate. J'arrache mes diplômes. I snatch my certificate. Dis, j'arrache le contrat. I snatch my contract. J'arrache le contrat de travail. I snatch my employment contract. Je déchire le faux contrat. I tear the fake contract. Dans lequel je suis esclave. In which j'arrache le vrai. And I snatch the où je suis de tous les avantages. Which have all the benefits. Dis au nom de Jésus, say in the name of Jesus. J'arrache tous les voyages utiles. J'arrache les missions. I snatch every journey, I snatch every mission. Dis j'arrache les missions. I snatch mission. Dis j'arrache ma promotion. I snatch my promotion. Thank you.
Gardez le calme. Keep calm. Dis Satan. Say Satan. Tu n'as pas le droit de fermer une porte devant moi. You don't have the right to close a Je door casse before tout ce me. Toute porte. I break. Toute porte. Every door. Au nom de Jésus. Say in the name of Jesus. Je lave mon nom. I clean my name. Je lave mon nom. I clean my Dans name. Le sang de Jésus. In the blood of Jesus. Je sépare mon nom des calomnies. I separate my name. Je sépare mon nom de toutes les calomnies. I separate my name from every gossip. Je sépare mon nom. I separate my name. Des malédictions. From curses. Qui règne dans la famille. Which reign in the family. Je sépare mon nom. I separate my name. Je sépare mon nom. I separate my name. De toutes les malédictions. From all the curses. Je sépare mon nom. I separate my name. De tous les faux témoignages. From all the false testimonies. Je sépare mon nom. I separate my name. Des insultes, des injures. From insults. Je le lave. I wash it. Dans le sang de Jésus. In the blood of Jesus. Je restaure tout ce qui a été détruit par le nom maudit. Je restaure mon image. I restore my image. Je restaure ma renommée, je restaure ma réputation. I restore my reputation. Je restaure ma réputation. I restore my reputation. Acclamons pour Jésus-Christ. Let's clap for Jesus Christ. Alléluia. Disons merci à Jésus. Let's thank the Lord Jesus. Vous savez, you know, même si nous marquons la pause, Dieu continue son combat. Even if we take a break, God continues his battle. L'armée de notre Père n'a pas de pause. The army of our Father doesn't have a break. Vous allez le réaliser même dans les visions. You will notice it even in visions. L'armée de notre Père va continuer à frapper ici, casser là-bas, frapper ici. The army of our Father will keep on breaking there, striking there. Le Père voulait seulement que les coupes de prières soient pleines. The Father just wanted the cups of prayers be filled up. Et les coupes ont été pleines. Tu verras de tes propres yeux. You will see with your own eyes. Il va le faire pour sa gloire. He will do it for his glory. Alléluia. Praise the Lord. Ce soir est spécial. This night is special. Il y a combien de livres?
écoutez. Listen. Renverser les idoles. Il y a 200 copies à 500. Overdrop idols. Donc, 200 personnes viennent prendre une copie à 500. Ça a fait le bonheur de plusieurs personnes. The donors have given double, so it has made the it has contributed to the happiness of many people. Tenons-le debout. Let's be on our feet. Pose la main sur ta tête. Lay your hand on your head. Dis au nom de Jésus. Say in the name of Jesus. Qu'aucun démon chassé ne suive personne chez lui. Let no demon that has been cast out follow any one of us. Qu'aucun esprit chassé, aucun démon, esprit impur, esprit de mort, esprit humain, serpent, tout esprit, ce qu'on appelle méchant esprit, ne se tienne pas sur notre chemin. Let not every spirit that has been cast out, every wicked spirit, do not stand on our way. Que celui qui est parti ne tente pas de revenir. Let the one who left don't try to come back. Que ce qui a été renversé ne soit plus jamais rebâti. Let that which has been overthrown be never built up again. Tout ce qui a été renversé dans le camp de Satan. Everything that has been overthrown in the camp of Satan. Et qui existait contre nous. Which exists against us. Que cela ne soit plus jamais rebâti. Let it never be built up again. Que ce qui a été déraciné. That which has been uprooted. Qui existait contre nous. That was existing against us. Ne soit plus jamais planté, jamais planté. Be jamais never planté. Planted. Never planted. Que ce qui a été renversé, démoli. That which was overthrown, toute forteresse démolie ne sera plus jamais reconstruite. Every stronghold that has been demolished, let it never be built. Que ce qui a été renvoyé dans les abîmes, that which was sent back into the abyss, ne remonte plus jamais. Never comes back. Ce qui a été renvoyé sous les eaux, that which was sent back under the waters, ne remonte plus jamais. Let it never comes back up again. Que les saints soient bénis. Let the saints be blessed. Que leur Dieu soit au milieu d'eux. Let their God be in their midst. Qu'ils entendent sa voix et qu'ils obéissent. Let them hear his voice and obey. Que le peuple de Dieu soit béni. Let the people of God be blessed. Que tous ceux qui servent le Seigneur soient bénis. Let all those who serve God be blessed. Que ceux qui ont cru ce soir soient bénis. Let those who believe this night be blessed. Même en ligne, que tout ce qui était avec nous en ligne soit béni. All those who were with us online be blessed. Que l'armée du Seigneur. Let the hand of the Lord continue le combat pour eux. Dis Seigneur, nous t'aimons. Let the hand of the Lord fight for us. Amen. Amen.